kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Lɛr ɛn bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛ nɛy tin kɔn tin la naath jiɛn kɛ tetdiɛn mi jiɛn naath wun a wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn rɛy wec kä South Sudan. Kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan kiɛ kä Khartoum. Ko̱r dan ŋot wëë kɛ mi tueth a cu mɛn tämɛ. Ci kɛn lat inɛnɛ ram kɛɛl mi lät kä jɛn immigration office kiɛ ni ti kɔn ti te kä department immigration kiɛ ni ti kɔn la na jiɛn kɛ tetdiɛn. Kiɛ ni ti kɔn la na thiec kɛ kuak ce̱tkɛ passport ni kiɛ ID card ni. Ci kɛn lar inɛnɛ. Lar kɛn ɣöö nɛy diaal kɔn bek kä Sudan, tin cia ji̱ South Sudan, kä cikɛ put rɛy wec kä South Sudan. Go̱rkɛ jɛn ɣöö dee raan dɛr ben kɛ passport ɛ, dee bi ŋa̱c ɣöö ram mi jiɛn kiɛ ram mi bëë wec dɔ̱diɛn, kiɛ ciɛ raan South Sudan. Kɛ ɣöö run dɔ̱ŋ dee kɛ riɛk dee kɛn la wä jek mi cikɛ wä jek kɛ nɛy tin kɔn tin la naath ɛ guic kɛ ɣöö mi ci ji̱ raan da̱a̱ wec, kä kiɛ ci ji̱ raan South Sudan. Go̱rɛ deri passport deri nööŋ, dee jɛ ben guic kiɛ dee jɛ ben gua̱r piny. Ɛn ɛmɛ mi ca lat, Ramadan la General Director kiɛ Director General, kɛ kui̱ immigration, mi cɔal kɛ Atem Marol Biar. Jɛn car dan ci kɛn lath piny ɛnɔ. Kɛ ɣöö run ci riɛk cɛ bi lɛ ti thi̱n kä ji̱ ca go̱r deri passport deri naŋ, deri nööŋ kä kiɛ deri kɛ office dan kiɛ immigration office. Dee ciaŋ ɛn dan dee kul la̱r ɛ ɣöö nɛnɛ. Kä naath mi ci raan kulɛ jiɛɛn wecɛ mi ɛ ci passport ɛ dɔ̱ŋ cɛ ba̱ny duëël kɛ gua̱th dan ci koc ɛ tuɔɔk kɛ jɛ kɛn ɛ tekɛ sam kɛ ɣöö bɛ passport bɛ jɛ ka̱n. Ɛŋu mi tëëri kä jɛ ram ɛmɔ. Dee jɛ moc bä kɛ riɛk ce̱tkɛ min ca lar ɣöö mi wi̱i̱ rom kɛ nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ passport kä kɛn i̱ passport kɛn i̱ ŋun, kiɛ thilɛ ji̱ visa gua̱th i̱ dan i̱ tuɔk ko̱r jɛ rɛy wec kä Sudan thilɛ ram mi go̱r visa thilɛ ram mi go̱r document. Ɛn raan la bar ni rɔɔdɛ kɛ kui̱ riŋ tin kɔn dee ji̱ tuɔk rɛy wec kä Sudan kɛ kui̱ tëk mi naan ɛn dee tëkdɛ dee jakä jak gua. Mi ba tëkdiɛn ba nyɔk, cuitni kiɛ ba jakä jak bec bän tɛmɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö cikɛ ben kɛ ko̱r mi ji̱ tuɔɔk derɛ bɛc. Dee ŋuɛn ɣöö dee kä jiök ɣöö yɛn wiaa kä embassy ni kun kiɛ kä nɛ kun kɛ ɣöö bia kɛ thiec kɛ ɣöö dee yɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö kɛ yɛn ɛ ti bɛ rɛy wec ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ dee kä moc kɛ gua̱a̱th kɛ ɣöö ci raan dee cu ben kä dɛr cu go̱r passport kiɛ warɛga kiɛ visa, mi dee jɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö jɛn ci raan South Sudan. Nɛmɛ carɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ dee wee wä nhiam, dee jɛ go̱r ɣöö dee nɛ tɔ̱ dee jiöŋ kɛ ɣöö kɛ wä kɛ embassy ni kiɛn kiɛ kä nɛ kiɛn, kɛ ɣöö South Sudan, kiɛ rɛy wec kä Juba ɛn wi̱ni, ti embassy ti go̱o̱l tekɛ thi̱n kiɛ ni tin kɔn tin la representative ni wi̱ni tin kɔn tin jiɛn a thi̱n kiɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mɛn ti Ethiopia, Eritrea, Djibouti, Somalia, Uganda, Kenya, kɛnɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn, tin ci put, rɛy wec, kä South Sudan ti embassy ni kiɛn tekɛ thi̱n wi̱ni dee jiöŋ kɛ wiaa ki embassy ni kun ba yɛ moc kɛ warɛgani. A ci ɣöö bikɛ ben kä muktab ɛn la muktab South Sudan kiɛ bikɛ report. Nɛmɔ ɛ jɛn lɛr dan ɛ go̱rɛ dee kam yɛn gua̱a̱th mɛ bia tekɛ mal.